Divertimentu Timor Post sei diverte ema hotu. Ami sei haklean vida artista ho profundu, mundu modelu no ídolu ema hotu nian iha rai-laran no mós iha rai-liur. Akompaña programa Divertimentu iha Televizaun Timor Post. Telespetadores Televizaun Timor Post, fila hikas fali ho ha'u Cidália de Araújo iha programa Divertimentu Timor Post. Telespetadores sira, iha edisaun ohin ita sei bá dada lia hamutuk ho ita-nia artista senior ida ne'ebé maka marka ona prezensa iha estúdiu Televizaun Timor Post. No maluk sira, mai ita bá koñese didi'ak sé maka artista senior ne'e. Olá, boa tarde, maun. Boa tarde. Di'ak ka lae, maun? Di'ak, di'ak. Di'ak, benvindu mai estúdiu Televizaun Timor Post. Sin. Di'ak, maun. Ami hatene katak ema barak koñese ona maun hanesan artista senior ida, loos ka lae? Sin. Maibé antes ne'e, ha'u hakarak maun introdús lai maun nia an ba ita-nia maluk telespetadór sira ne'ebé maka daudaun ne'e asiste hela programa ida-ne'e. Di'ak. Cidália mós di'ak ka lae? Di'ak. Oke. Introdús ha'u-nia an lai ka? Sin, sin. Oke. Di'ak, ha'u-nia naran kompletu Adelis da Cruz. Maibé baibain naran bolu liuliu iha entertain nian, múzika nian bolu Adey Cruz. Kolega sira dala barak liu bolu Adey, ha'u husi moris iha Dili, maibé família husi munisípiu Viqueque. Wow. Entaun jerasaun Viqueque? Sin, jerasaun Viqueque uitoan, Aileu mós uitoan. Wow, entaun ita Aileu hotu. Oke, daudaun ne'e maun hela iha ne'ebé? Agora iha Becora. Becora. Sin, iha Becora. Oke, di'ak, maun, ha'u hanoin ita ko'alia liu kona-ba maun nia karreira artista nian. Karik bele maun hatete lai ba ita-nia maluk telespetadór sira, oinsá ho maun nia viajen karreira artista ninian. Di'ak, ha'u mós hakarak hase'e lai telespetadór, sin, Timor Post sira ha'u-nia loron di'ak i fiar katak programa ida-ne'e kapás tebetebes. I agradese mós ba señór Otélio Ote, hamutuk ho ekipa tomak, bele konvida ha'u mai iha estúdiu ida-ne'e. Atu dehan tiha oinsá ona? Pergunta oinsá ona? Maun konta netik istória kona-ba viajen, sin. Oke. Viajen durante, iha parte múzika. Sin, sin. Sin, iha parte múzika, ha'u hahú kanta. Hahú kanta iha 2004. Iha 2004 ne'ebá, iha momentu ne'ebá, hanesan, tuir hanesan kompetidór ba, saida? Ba hanesan kontestante, ba tuir kompetisaun, sin, iha, sin, iha televizaun balu, iha momentu ne'ebá. Entaun, komesa hahú karreira ne'e husi ne'ebá. Tuir uluk iha kompetisaun iha Estrela, iha momentu iha televizaun balu ne'ebá, entaun seidauk hetan lugár ruma, ne'e iha 2004. Depois de ne'e, mai fali iha momentu iha 2005, ne'e iha kompetisaun ida iha RTK, Amu Bispu Dom Carlos ninia, sin, sin, inan mak sei iha ne'ebá, entaun iha ne'ebá tuir kompetisaun, maibé to'o iha finál, la hetan, seidauk hetan lugár nafatin, maibé tama to'o finál. Depois de ne'e mai fali iha 2006, molok krize, molok krize 2006 ne'e, iha mós kompetisaun entre, kompetisaun eskolár. Kompetisaun eskolár, iha ne'ebá maka entre, ne'e ita bolu rejiões, Dili, Aileu, sin, sin, Likisá, Ermera, sira ne'ebé besik, ami kompete eskola sira, eskola sira iha Dili laran mós. Entaun, iha ne'ebá mak hetan terseiru lugár, hetan terseiru lugár, ne'e entre eskola de'it SMA. Entaun, kontinua, komu hetan ona terseiru lugár, kontinua fali, bá fali iha, kontinua nafatin fali ba iha kompetisaun ida Estrela, iha mós iha televizaun seluk ne'ebá, iha ita-nia televizaun nasionál balu ne'e, kontinua fali ba Estrela, tama to'o finál, maibé la hetan lugár. I kontinua nafatin, hakarak kompete nafatin, mai to'o iha Festival Muzikál Populár Timor-Leste, iha 2012, iha, sin, momentu ne'ebá señór Manitelu maka hanesan Sekretáriu Estadu Juventude, loke kompetisaun ida-ne'e iha SCJD. Entaun, ami finál iha Timor Plaza, iha momentu ida-ne'e mak hetan primeiru lugár. Wow. Sin, ne'e ba tuir kompetisaun. Iha ne'e, iha ikus ida-ne'e, iha kompetisaun iha ikus ida-ne'e mak komu hetan ona primeiru lugar, entaun la tuir tan kompetisaun ona. Oke, di'ak. Hanesan ohin maun dehan, maun hahú envolve an iha mundu múzika ne'e iha 2004, loos ka lae? Sin, sin. Iha 2004 ne'e maun sei tuir kompetisaun. Ya. Ne'ebé, iha ne'ebá seidauk hetan. Seidauk hetan. Seidauk hetan lugar, iha 2005 mós la hetan lugar, tama to'o finál maibé la hetan. Maibé hetan ne'e maka ohin ha'u dehan, iha múzika eskolár nian, depois mai tan iha Estrela mós la hetan nafatin. Di'ak. Hanesan ne'e maun. Oinsá maun nia sentimentu wainhira kuandu hetan sai manán na'in ne'e, oinsá mak maun, saida mak maun sente iha momentu ne'ebá? Ita iha Timor. Timor, hanoin, múzika ne'e, ita dehan ita tuir kompetisaun atu manán esperiénsia. Loos, loos. Entaun, tuir husi ne'ebá mai to'o ne'e hetan kolega mós barak, i mai to'o iha 2012 ne'e, hetan primeiru lugar, sente hanesan esforsu sira durante ne'ebé halo preparasaun, komesa ba kanta husi audisaun, lian sei ba nunranga hela tama dala ruma arbiru. Entaun, ida-ne'e maka mai to'o iha 2012 ne'e sente hanesan ne'e ne'e uitoan ona. Bele para hasoru duni kompetisaun tanba iha Estrela momentu ne'ebá, ami tama, ha'u komesa iha 2008, 2008 ne'e, komesa tama ona mós iha manajemen uluk, manajemen maun Anito Matos ne'e. Sin, sin. Iha, tama ona iha manajemen ne'ebá, iha 2008 ne'e, komesa kanta iha ne'ebá, be sira foti ona komesa dala ruma mós, iha ne'e hanesan kanta be, baibain dala ruma bolu ba kanta iha eventu ruma ne'e kanta ona. Maibé ida hetan primeiru lugar loloos ne'e maka iha be 2012. 2012 ne'e. I sente orgullu loos tanba hanesan preparasaun di'ak duni. Kontente la halimar. Mas depois de maun sai hanesan primeiru lugar iha 2012, mai até agora ne'e saida de'it mak maun halo? Até agora, husi 2012 mai ne'e komesa nafatin tama iha, no momentu ne'ebá, ami iha grupu ida naran Different Voices. Grupu Different Voices ne'e, ami lubuk ida, termasuk kolega Gerson Oliveira, Lola Cancio, Ofelia, kolega Ventura, lubuk ida ne'ebá, ami sira uluk tuir kompetisaun sira iha Dili laran ne'e, hetan malu, entaun ne'e mak ami tama iha manajemen maun Anito Matos ne'e, balu aumenta tan iha ne'ebá. Entaun, ida-ne'e maka ha'u-nia atividade husi 2012 mai, mai iha 2013, ne'e mak ha'u komesa mós harii banda ida, ha'u-nia banda maka banda Fitun Furak. Banda Fitun Furak, momentu mós kolega Ventura gabung ho ami. Ho tan kolega tokadór sira. Entaun, banda Fitun Furak mós la'o, hamutuk mós ho grupu Different Voices. Maibé agora grupu Different Voices paradu tanba preokupasaun ema ida-idak ne'e. Balu agora halai liu ba solo. Entaun, banda Fitun Furak mak agora ha'u sei ezisténsia hela ho banda Fitun Furak. Entaun signifika banda Fitun Furak ne'e harii iha 2013, loos ka lae? Não. Fitun Furak ne'e harii ona iha 2010. Momentu ne'ebá koordenadór maka maun Rui Carvalho. Sin, sin. Sin, maun Rui Carvalho. Fitun Furak ne'e ho grupu ida dansa Timor Furak ne'e paket ida. Komu uluk ne'e akustik, entaun la'o mai, ha'u mak husu maun Anito dehan be, ami ha'u bele kontinua naran ida Fitun Furak ne'e, maun Anito dehan bele. Entaun iha 2013 sa'e mai ne'e, ha'u uza ida-ne'e hodi la'o ba uza naran ida Fitun Furak ne'e kontinua. I husu mós ba maun Rui nu'udar be fundadór, sira hanesan fundadór grupu Timor Furak ida dansa ne'e. Momentu ne'e ba, ida Fitun Furak ne'e bá tan para atu kompleta be múzika iha ne'ebá. Tanba ne'e mak ha'u husu i sira dehan hakarak lori, ó bele lori. Ne'e mak iha banda Fitun Furak to'o agora ha'u mak sai fali hanesan manajemen ba banda ne'e. Oke, entaun di'ak maun. Durante maun envolve an iha mundu múzika ninian ne'e, mais ou menos múzika hira ona maka maun prodús? Oke, iha banda, iha Different Voices, ami iha múzika lubuk ida. Ho kolega Ventura sira, iha momentu ne'ebá, múzika ida mak Dombo Aventura. Múzika Dombo Aventura, múzika solo sira, kuaze Different Voice ne'e lubuk ida. Ha'u, kolega Ventura, Ofelia, Gerson, ho kolega sira seluk, ami ne'e lubuk ida, obra lubuk ida. Mas tama iha komersiál ne'e mak husi jerasaun ita-nian ne'e, komersiál araska uitoan. Hanesan ita atu dehan fã be, ema sosa ita-nia ne'e. Entaun iha banda Fitun Furak fali mós, ita iha múzika kala foin iha haat ida hanesan ne'e. Maibé balu mak ita soe ona iha YouTube, maibé balu mak ita sei prepara hela para tinan ida-ne'e ita atu halo fali rekaman tan, sin. Entaun signifika iha banda Fitun Furak ne'e múzika haat ona mak Sin, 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 sin. publika ona iha YouTube. Ya. Mais ou menus múzika ne'e maun mak hakerek ka? Maromak. Iha banda ne'e balu ita husi kolega balu mak hakerek. Depois maka ita aransemen hamutuk. Iha ida ou rua maka ha'u hakerek múzika hamutuk. Maibé iha Different Voices, tanba ami dala barak ne'e ami lori múzika Different Voices nian ho mai banda Fitun Furak tanba múzika sira-ne'e ami maka be hakerek, kan? Loos, loos. Sin. Oke, entaun di'ak maun. Iha tinan kotuk ne'ebá akontese pandemia COVID-19, loos ka lae? Mais ou menus, sin, hanesan artista, momentu ita Timor-Leste enfrenta moras pandemia COVID-19 ne'e, hanesan artista, saida maka maun sira halo iha momentu ne'ebá? Iha COVID-19 ne'e ita araska. Sin, ita, sin. Ko'alia dehan ita araska tanba ita haree ba, se ita haree ba múzika, indústria múzika iha Timor ne'e susar tebetebes. Loos. Ne'e primeiru ita ko'alia klaru katak ne'e araska. Iha pandemia ita sulan tan. Sin. Entaun job sira ita kontratu tiha ona. Hanesan tinan hirak, iha komesa husi 2018 mai iha 19 ne'e ita iha, ezemplu iha banda Fitun Furak, ita iha kontrak balu ho Palásiu Prezidente, ho mós SECOMS, programa ida Naroman ba Suku, Sin, sin. Prezidente nian programa ida vizita mós ba iha munisípiu sira, ita iha ne'e programa ne'e, maibé ita la'o ona balu, i derrepente, iha 2019 ne'e kuandu COVID tama, entaun ita-nia atividade paradu, kolega, loos, ida ita labele la'o ba mai, entaun ita ninian sa, ita iha Timor, ita dehan ita toka kanta ne'e buka osan. Loos, loos. Ita buka osan atu sustenta netik ita-nia be pulsa oan ruma ka. Loos. Balu dehan labarik nia susubeen. Sin. Entaun ida-ne'e. Entaun iha momentu ne'ebá araska tebetebes. Maibé ami buka malu hanesan, bolu malu, iha ne'e ha'u bele dehan hanesan mana Cidália, ami bolu malu maun Zofi, Pai Yongki, sira bolu ami oinsá koko kanta múzika balu, ho ita dehan karik solidariedade, ita kanta, sin, hamutuk, belun sira belun hotu-hotu iha múzika ne'e, kanta hamutuk múzika balu, halo iha sertaun iha YouTube, hodi anima de'it ema, mas atu hetan benefísiu ruma husi ne'e, lae. Sin, di'ak maun, karik bele, ohin maun dehan múzika haat ona mak publika iha YouTube, loos ka lae? Karik bele maun. Iha YouTube ne'e iha rua. Iha seluk ne'e, ida rua seluk ne'e mak ita sei prepara hela para atu halo ninia recording iha tinan ida-ne'e. Sin, sin. Karik bele kanta netik múzika ne'e uitoan ba ami rona bele ka lae? Ida ne'ebé. Ita iha múzika ida mak Rai Lulik. Rai Lulik. Rai Lulik, ida Rai Lulik ne'e, ne'e ita ko'alia halai liu ba situasaun dame pás iha rai-laran. Ne'e maka ninia refraun mak, Maun-alin inan-feton, mai ita hamutuk, obe naran Timor Lorosa'e. Maun-alin inan-feton, mai ita ham. Ninia refraun mak ne'e ne'e. Múzika ida-ne'e, ita kanta halai liu ba oinsá atu bolu ema hamutuk Timor ida de'it, dame malu, la iha ida-ne'e, ida-ne'e, iha mós múzika domin balu mak ita soe ona iha ne'ebá, ha'u-nia lian mak hanesan be, ko'alia, di'ak ko'alia hela. Ita sente mak hanesan be. Di'ak hela. Lian maran mas be paling telespetadór sira rona sente se Iha múzika ida mak ninia múzika domin, ninia istória maka múzika ne'e be ita hadomi. Ita hadomi maibé nia dook uitoan husi ita. Entaun, LDR. Ita múzika ne'e hanesan fiar katak loron ida ita sei hamutuk. Nia refraun mak ne'e. Ha'u sei hateten sai ba ó. Iha ha'u-nia laran, iha fatin ba de'it ó. Nia refraun barak mak ne'e. Sei, ida-ne'e komesa ita soe ona iha ne'ebá. Ita halo ona rekaman iha Evit Studio. Halo mós vídeo, ita soe ona iha YouTube. Oke, espera depois maluk telespetadór sira ne'ebé penasaran karik bele loke iha YouTube, iha Fitun Furak ne'e. Iha Fitun Furak. Tau de'it Fitun Furak. Keta haluha maluk sira. Oke, di'ak. Di'ak maun. Tuir maun nia observasaun iha ita-nia rai doben Timor-Leste ne'e iha ona lei implementasaun ba múzika ka lae? Ita la'o esperiénsia ita-nian, kanta mai, koñese señór barak, inklui mós dala ruma programa Alma Mor balu ita envolve iha laran. Ha'u atu dehan hanesan ohin atu dehan señór ha'u seidauk, ladún señór liu. Nah, mungkin hanesan alin sira ne'ebé tuir fali, maibé ita-nia señór barak, ezemplu hanesan ita-nia señór sira antigu, ita tuir fali, ita tuir malu. Ita ho sira barak, ita haree ba durante ne'e, liuliu iha parte múzika nian, tanba Alma Mor hanesan asosiasaun múzika ba ita múzika sira-nian. Maibé ita haree durante ne'e, la la'o tanba lei mak seidauk loloos. I ita mais foin daudauk iha parlamentu, ita-nia liuliu ita-nia komisaun ne'ebé parte haree ba iha parte arte i kultura nian, foin daudauk ita iha arte hotu-hotu, arte ne'e jerál, arte hotu-hotu, arte múzika, arte hotu-hotu, dansa, pinta, hotu-hotu, ita-nia lei iha ona. Ita hein katak be, ita-nia dezenvolve liuliu ba parte governu nian arte kultura atu nafatin para hadi'a lei sira ne'ebé iha atu nune'e ita-nia liuliu iha parte múzika, tanba dala barak liu ema halo obra barak, maibé ema barak la iha responsabilidade, estraga ema nia obra. Entaun, joven barak iha kriatividade, hakarak hatudu sira-nia talentu ne'ebé iha, maibé depois de sira hasai ba mós, hasai de'it, hasai de'it, maibé ita hatene katak iha nasaun seluk, iha mundu seluk, buat ida múzika ne'e, ema bele sai riku. Maibé iha Timor, oke, ita foin tinan 20 ita independénsia, ita fiar katak loron ida ita hahú nafatin, hahú nafatin, loron ida ita sei to'o iha buat ne'ebé ita hakarak. Amin. Oke, di'ak. Di'ak maun, aleinde maun hanesan artista ida, maun mós sai hanesan júri ba kompetisaun múzika sira, loos ka lae? Sin. Di'ak, karik bele hatene esperiénsia saida maka maun hetan husi ne'e? Hanesan, baibain hanesan júri, ha'u júri hahú iha 2015 hanesan ne'e ha'u júri ona. Júri ba iha parte múzika nian de'it. Tanba dala ruma mós kala ema haree husi ita-nia esperiénsia be. Tuir kompetisaun, entaun dala ruma husi ha'u husi 15, husi eskola sira. Dala ruma kompetisaun iha Koléjiu Paulo VI, sira bolu ba júri, iha eskola Amu Aderito nian, Sir Petrus, momentu ne'ebá komesa, ne'e depois mós iha eventu boot-boot sira mak liuliu iha mós ha'u bele dehan televizaun edukasaun. Edukasaun, sin. Sira mós konvida beibeik, ne'e beibeik, halo kontratu beibeik ne'ebá, sai hanesan be júri tanba kala fiar husi señór Armindo Krishna. Krishna, sin. Entaun bolu ami na'in-hira ba sai júri ne'ebá. Ne'e tanba esperiénsia ne'ebé durante ita tuir kompetisaun. Loos, sin. Loos. La'ós dehan ita ba eskola múzika lae. Ita tuir esperiénsia ne'ebé durante ita tuir, entaun sira bolu ita ba sai júri iha be, sira eventu-eventu sira. Loos. Oke, di'ak, aleinde múzika, atividade seluk husi múzika ne'ebé maka durante ne'e maun hala'o maka saida? Atividade seluk maka hanesan profesór. Hanesan profesór. Hanesan profesór ne'e hahú karreira iha 2014. Ne'e mós momentu ha'u eskola iha UNDIL, Universidade Dili, Sin, sin. Momentu ba estájiu, mungkin mós kala ita-nia bakat ne'e iha be, ita ba iha ne'ebá, ha'u estájiu iha Koléjiu Paulo VI, momentu iha ne'ebá, sira bolu mós kaer kedas ha'u iha ne'ebá, hanorin iha ne'ebá. I agora iha hanorin iha fatin rua, ida mak iha Koléjiu Paulo VI, ida iha São João Paulo II, Becora. Sin. Sin. Iha Becora B2. Entaun signifika bá-mai, bá-mai de'it. Dala ruma hanesan tempu mós atu kanta fali mós susar, loos ka lae, tanba sei hanorin, sin, loos ka lae. Di'ak hela, tanba iha eskola dala ruma ita-nia diretór sira hatene hela ita-nia karreira, dala ruma sira fó ita bá. Sin. Oke, di'ak maun. Karik bele hatene, ohin maun dehan iha banda Fitun Furak ne'e, Karik bele hatene, ema na'in hira maka envolve an iha grupu banda ne'e? Iha banda Fitun Furak, ita-nia personil ne'e baibain na'in neen. Sin, sin. Neen, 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 tanba banda ka lae. Loos. Ha'u mak hanesan vokalis. Iha banda Fitun Furak ita hahú husi bele dehan 2010, kuandu ho maun Rui sira ne'e ami hahú akustik. Hahú akustik, kolega balu eskola, komu eskola, entaun kolega balu mai fali. Ha'u mak komu momentu mai fali iha ohin ha'u dehan 2012 ba 13, kuandu ha'u lori naran de'it Fitun Furak ne'e, ha'u mak hanesan koordenadór ona. I hetan kolega sira dala ruma, kolega ida-ne'e dala ruma sai, seluk ha'u bolu fali. I ha'u bele dehan, iha kolega barak maka mós susesu. I ba agora iha fali banda seluk mós. Iha mós ha'u-nia manajemen. I liu alin vokalis sira balu mós, uluk iha ha'u-nian, hanesan Zivalicia. Iha grupu agora, no momentu iha grupu The Kraken. Sin. Ne'e mós uluk iha ha'u-nia manajemen. Ida maka Michela. Michela, Michela, Michela. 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 Ida ne'e, nia mós uluk ne'e, ho seluk barak ho Lola Cancio, Ventura Maia, sira Ofelia, ne'e ami sempre kolabora hamutuk. Ne'e, banda Fitun Furak ne'e personil agora ida meeting ne'e na'in neen. Na'in neen. Sin. Mane hotu de'it ka? Feto. Mane hotu de'it. Feto la iha. Sin. Feto nanti be iha ba mak bolu be sira. Sin. Oke, di'ak, maun. Di'ak, tuir maun observasaun, governu Timor-Leste suporta ka lae mundu artista nian? Hanoin governu sira kala durante ne'e haree. Haree, ita dehan suporta kala, suporta mós ita haree ba durante ne'e, preparasaun husi governu ne'e mak la iha. Sin. Tanba governu haree ne'e maka dala ruma fó fiar hela ami iha eventu boot ruma, bolu ami ba toka. Mas dala ruma, ita ba toka ita-nia kondisaun la di'ak. Ita-nia kondisaun la di'ak tanba dala ruma ami dehan hanesan ne'e. Esperiénsia ami kuandu ami pernah ba toka iha Makau, ba toka iha Makau, ita ba, ita iha, ita ema hanesan guide, ema be sira, komisaun sira-ne'e lori ita la'o ba iha be fatin ita bá ne'e ita sente hanesan de'it, ih, ita hanesan artis fali. Agora iha Timor lae, ita toka hotu ita bá tuur hela ai-hun sira-ne'e. Balu bá tuur hela iha be. Sin. Balu bá tuur hela gorong-gorong hanesan ne'e. Ida-ne'e, ne'e problema ne'e, ne'e. Ne'e mak ohin ita dehan ne'e, ema barak iha obra, maibé, dala barak liu ita dehan hanesan ne'e. Ema dehan Timor ne'e artis la iha ida. Ne'ebé ami mós la dehan ami artista ida, maibé, ami múzikus, maibé ami koko hatudu ami-nia talentu ne'ebé iha. Sin. Tanba ne'e mak dala ruma hanesan ohin Cidália husu kona-ba múzika sira iha Timor, ita dehan, ita halo, ema barak halo, maibé koitadu. Sin. Copy pasta sira sai fali ba be. Estraga liu. Loos, loos. Sin. Oke, di'ak, ikus liu ha'u hakarak maun fó hela mensajen ba ita-nia maluk sira ne'ebé maka iha talentu liuliu ba área múzika ninian. Ba kolega sira ne'ebé iha talentu, liuliu iha parte múzika nian, hanoin, múzika ne'e, nunka mate. Ne'ebé hahú ita moris mai ita tanis ne'e, ita-nia lian ne'e mós iha tiha ona be. Nah, iha tiha ona be. Iha, nada. Nada tiha ona. Loos, loos. Ne'ebé, sé mak hakarak, promove ninia talentu iha múzika, koko atu nafatin promove, liuliu, husi dalan oioin. La'ós de'it dehan tuir kompetisaun. Loos. Bele mós hanesan kolega sira, alin sira agora barak. Barak hasai sira-nia múzika mai, ema gosta barak la halimar. Loos, loos. Sira-nia liafuan mós, sunu tebetebes be. Xoke tebes nia fuan. Xoke tebetebes, noi hanesan, noi sira halo mai, no, xoke tebetebes. Entaun ida-ne'e mak labele para. Loos. Iha kontinua obra ne'e, inan liuliu inan apoiu mak tenke ita família inan-aman. Loos, loos. Inan família sira kuandu apoiu di'ak, hanoin, ema nia talentu ne'e mós ema hakarak promove nafatin. Tanba ne'e, labele para atu, buat ne'ebé mak iha esforsu nafatin, halo nafatin. I tanba esperiénsia ha'u-nian mak ne'e, iha parte múzika ne'e, ita koñese ema barak tebetebes. Liuliu ema sira ne'ebé iha parte múzika ne'e. Ita koñese husi neineik, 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 to'o ita koñese ema barak la halimar. Ne'ebé hanoin, kolega sira nafatin, promove ita-nia an, labele moe. Moe ne'e mak importante, labele moe. Sai nafatin espellu ne'ebé di'ak iha ita-nia nasaun Timor-Leste. Sin, mak ne'e. Sin. Oke, di'ak maun, obrigada barak ba maun nia prezensa. Obrigadu. No ba maluk telespetadór sira hotu, ha'u espera ho prezensa ita-nia maun Adei Cruz ohin loron, bele fanu liután ita-nia joven foin-sa'e sira no ba ema hotu ne'ebé maka iha talentu liuliu iha ba área múzika ninian. I hanesan ne'e de'it, ha'u Cidália Araújo, hamutuk ho ekipa produsaun, sei hasees an husi ita-boot sira-nia leet. I ita sei hasoru malu fali iha edisaun tuirmai ho artista diferente. I adeus. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.